arenu. Epizod nema facecama, ne mrežu da ga snimam. Snimim facecama jako dugo. Ovo je prije do ovog servera, sigurno vidu da skript. Ste čuli taj zvuk headshota? Dođi vamo, mama vam se zove Milica Sigma. Faktički što je gledala se mama. Sa puškom ili ko sa ta puškama? Neću jako puno znači 13 sam malo, već idem 3 sata ukupno. Samo na serverima sam ubara, brate, imam 70 što je specifikacija za tepe tačkice. Tu se je tepe tačkice. Ej ti dođi. Stijan duel. Ja dobio sam neki duel. Ne mora me pati tepe sad. Tebe tu li kastrirali. Ne to kupim. Animali, Darko. Ulice ne postoji. Mislim sam prvo. Ja nisam dobro dan. Čak neko lika počujem ovdje. Ciganska šta? Smoke on water zombie, definitivno. Polaki! Dobio mecu ubio. Sigurno neki bio lažan. Ne, sigurno bio lažan. Ja kad snimam imam više sreće. Sad upitnik do čega je. Izdamo materine. I svi se ti pišu. Definitivno moram da naučim da imam. Vidu baguje 60 FPS. Gledimo Smoke Feed. Smoke Feed every day. Nešto više ne snimam. Svaka ću malo da odgovorim na pitanje. Nešto više ne snimam. Team Fortress 2 da mali FPS. 60, inače kad snimam moram ću imati 30. To meni žešće gleče. Za mene 30 FPS je ludo. Mačka ludo. Sa lopo onako. Jao se ti skills. Multi-kill. Da-da-da-da. To se zove legenda. Multi-kill. Multi-kill. I'm a genius. Ja, definitivno. Ajde da idemo tako gledati. Čuo se radi tako. Se radi tako gledati. Polako tako gledati. Multi-kill. Što se treba staviti tamo? Kako da uradim tamo? Sjebao sam se broj 2. Mega kill. Dobio si moj Ultra kill. Sada... Ultra kill. Hvala ti. Triple kill shot. Triple kill. Eagle eye. Good eye. Multi-kill. Trnoži. Ludicrous kill. Head Tako lako kod trnoži. triple kill spree. Ja sam her. Ja ta. Ovo je prezao.
Pyro. Triple kill. Tylko jest do Pyro. Multi Pyro jest. multi-kill. Geniusem. Rampage. Pierwszy Triple kill. Ada. Co mało zostało. Ja nie wiem, gdzie jest. Triple kill. Random usually the Stefanow. Dear Pyro. Multi-kill. Nie bardzo dobrze, ale wiecie. Skill was kick and full throw. Stanę są dobre kiesy. Godlike. Kiesy. Daj. Triple kill. Minutes remaining. No что? А да я miałem tu komendę. Fiu! Jeszcze je sobie Spyro, dodziewamy, niech je skoczy na Brati si za je sobie Spyro. Darko, ja se je sobie. Haha, sam se sjebao. Ne, to je bilo to za ovaj epizodu. A mi se vidimo na sljedeće. Pozdrav! Multi-kill. Pozdrav! Boj.